Fáilte go dtí An Féidir Leat? Réalt, croí, ciorcal, cearnóg, triantán. An aimsir álainn. Seo é mo liathróidín beag. Tá mé chun rán deas a dhéanamh le mo liathróidín beag. Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis mo liathróidín beag. Ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis mo liathróidín beag. Timpeall mo cheann leis, timpeall mo cheann leis, timpeall mo cheann leis mo liathróidín beag. Anonn is anall leis, anonn is anall leis, anonn is anall leis mo liathróidín beag. Ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis mo liathróidín beag. Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis mo liathróidín beag. Maith sibh! Mé ag dul suas agus anuas. Ar aghaidh leat. Agus arís. Agus Tom go hiontach. Daithí, tá sé ag dul suas na staighre, na céimeanna. Aghaidh leat, Daithí. Agus tá sé ag dul anuas an sleamhnán! Ar aghaidh leat! Yay! Whee! Go hiontach! Féach ar Daithí! Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis is léim ar an trampailín! Go hiontach! Is maith leat é sin. Bhfuil sé go maith? Tá go maith. Yeah. Suas is anuas leis! Go hiontach! Hi a chairde! Inniu tá mé chun Muireann agus an Míol Mór a léamh daoibh le Malachy Doyle agus Andrew Whitson agus foilsithe ag An tSnáthaid Mhór. Muireann agus an Míol Mór. Chuaigh Muireann agus Dónal síos chuig an trá maidin i ndiaidh na stoirme. Bhí siad ar lorg portán nó sliogán, fínicíní nó rudaí beaga suimiúla eile a tháinig i dtír i rith na hoíche. Ach ansin rompu, ar an trá, Bhí míol mór. A Dhaidí, a Dhaidí! a bhéic Muireann. Tá míol mór millteach ar an trá! Caithfear go tháinig sí isteach leis an stoirm agus gur imigh an taoide amach arís gan í. Faigh na buicéid agus na spáda! arsa a hathair. Ní dóigh liom go gcuideoidh caisleán gainimh léi, arsa Muireann faoina hanáil, ach rinne sí an rud a d'iarr Daidí. Anois, a pháistí, arsa athair Muireann, líonaigí na buicéid le huisce agus doirt thairsti é. Socair gur lag trá atá ann. Tá orainn í a fhuarú go dtí go dtiocfaidh an lán mara isteach arís. Rinne Muireann, Dónal agus a gcairde deimhin de nár chroimigh craiceann an míol mór. Agus lena linn sin, thochail athair Muirinne agus a chairde díog thart. timpeall uirthi sa dóigh go bhfuaródh an t-uisce í agus lán mara ag teacht isteach. Och, a chréatúir! arsa Muireann leis an mhíol mhór. Nach féidir linn í a bhrú ar ais san fharraige, a Dhaid? Chroith a athair a cheann. Tá sí ró-throm, a thaisce, agus bheadh baol ann go ngortódh muid í. Le cuidiú Dé, beidh sí in ann snámh ar shiúl sa lán mara nuair a bheas an trá faoi uisce arís. Thochail siad agus dhoirt siad ar feadh an tráthnóna. Agus fad is a d'oibrigh siad, cheol Muireann amhrán beag don mhíol mór chun í a shuaimhniú. Uisce deas fuar duit fríd teas an lae, gan stopadh gan staonadh, doirtfidh muid é! Fanfaidh muid taobh leat is beidh muid ar bís go rachaidh tú a snámh faoi na tonnta arís. Ba chosúil gur thaitin amhrán Mhuireanna leis an míol mór. Ba chosúil gur thaitin sé léi go raibh daoine ag cuidiú léi. Ach D'airigh Muireann, agus teas na gréine ag láidriú, gur éirigh an t-ainmhí ollmhór níos míchompordach agus níos míchompordach, agus níos brónaí leis. Uisce deas fuar duit fríd teas an lae, a cheol Muireann arís. Gan stopadh gan staonadh doirtfidh muid é. Ansin, faoi dheireadh, scairt Dónall, Tá an lán mara ag teacht isteach! Rith na páistí a fhad leis an uisce agus thochail siad canáil le go líonfaí an t-uisce níos sciobtha. Sa deireadh thiar thall, shroich an chéad tonn an míol mór. Thosaigh an díog a bhí déanta ag na daoine fásta ag líonadh suas agus roimh i bhfad bhí bolg an míol mór faoi uisce glé fionnuar. Bhain an míol mór croitheadh breá plobánta aisti féin, amhail is gur mhaith léi buíochas a ghabháil leo. Lean an taoide uirthi ag líonadh. Ach an mbeidh go leor uisce ann lena ligean di snámh ar shiúl? arsa Muireann. Tá sí chomh mór trom. Tá súil agam go mbeidh, arsa a hathair. Tá súil agam é. Agus é ina lán mara, bhí gach duine thuas sna dumhcha ag faire agus ag fanacht. Ach fós féin, ní raibh an t-uisce domhain go leor. Ní bhainfidh sí an farraige amach choíche go deo! arsa Muireann agus na deora ag briseadh uirthi. Tá ciúnas de dhíth ar an chréatúr bocht anois, a dúirt Daidí Muireanna le gach duine. Gabhaigí sibhse abhaile agus fanfaidh mise léi. Tá iomlán gealaí ann anocht, mar sin beidh an chéad lán mara eile níos airde arís. Le cuidiú Dé beidh sí in ann snámh. ansin. Mar sin, d'imigh an scaifte leo a luí. Gach duine ach amháin Muireann agus Dónall nach mbogfadh ón áit. Le titim na hoíche, is faoi sholas na gealaí agus na réaltaí, d'fhair siad, d'fhan siad agus cheol siad go ciúin. Fanfaimid taobh leat is beimid ar bís. Go rachaidh tú ag snámh faoi na tonnta arís. Mhúscail Muireann. Bhí breacadh an lae ann agus an solas ag briseadh fríd na néalta. Bhí an taoide níos airde ná mar a bhí roimhe agus. Amharc! a bhéic Muireann agus í ag múscailt na daoine eile. Tá sí ag slaparnach a heireabaill lena fáil amach an bhfuil an t-uisce domhain go leor anois. Chroith an míol mór í féin beagán agus chroith arís. Ansin, bhain sí creathadh bláth plabánta aisti féin agus. Tá sí ag bogadh! a bhéic Dónall. Tá sí ag snámh! arsa Muireann de scairt. Tá sí ag tabhairt aghaidh ar an fharraige mhór! Thit ciúnas orthu agus iad a choimeád ar an ainmhí ollmhór is í ag snámh amach san uisce domhain go slán sabháilte. Amharc! arsa Muireann. Tá sí sona sásta arís. Tá go deimhin, arsa a Daid, agus sílim go bhfuil sí ag gabháil buíochas linn. Lig Dónall, Muireann agus a hathair liú áthais astu. Ansin, le croí isteach agus gáire, d'imigh siad go tuirseach a luí is iad ag canadh amhrán Muirne. Uisce deas fuar duit fríd teas an lae, Gan stopadh gan staonadh dhoirt muid é. D'fhan muid taobh leat is bhí muid ar bís Go ndeachaigh tú a snámh faoi na tonnta arís. Go raibh míle maith agaibh a chairde, tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as. Bígí linn ag úsáid an Ghaeilge. Slán libh, an féidir leat?